بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Асгьабаланы хабарларындан, ишлеринден 10-нчу дарс. قصة الفاروق مع الكاره لامرأته. Умар асгьабаны болгъан хабары къатынын сюймейген адам булан. Бир адам къатынын сюймей болгъан. Бек тарыкъ бу масъала. عاتب الحق سبحانه إبراهيم في ضيف جاء له. Бир башлап хабарлагъынча бизге хабар гелтире Ибрагьимни хабарын. Аллагьу Таала огъар айып этди. Огъар къонакъ гелген болгъан. فلم يكرمه, о къонакъны сыйламагъан. Агь, нечик сыйламай къойгъан пайхаммар? Неге? Себеби: لأنه سأله, о пайхаммар огъар сорады. وعرف منه, ондан билди, أنه غير مؤمن, о Аллагьгъа инанмайгъанын. لذلك لم يضيفه, Аллагьгъа инанмайгъан адамны мен къонакъ этип гийирмеймен уьйге деп. Масала, сени атангдан ябушгъан адамны, эришеген адамны уьйге гийиремисен? Гьа? Гийирмейсен, тюгюлмю, о сени душманынг деп. Нечик де бу Аллагьгъа инанмайгъан адамны Аллагьны душманы гёрген. Аллагьны душманы мени душманым деп. فقال له ربنا, Аллагьу Таала айта огъар: أمن أجل ليلة تستقبله فيها تريد أن تغير دينه؟ Я бир гече сени янынгда къонакъ бола деп, о адам динин алышдырып къойма сюемисен деген. بينما أنا أرزقه 40 سنة وهو كافر. О 40 йыл бола капир экенин, мен огъар ризкъы берип тураман дей. 40 йыл мен берип тураман дей Аллагьу Таала. فماذا فعل سيدنا إبراهيم؟ О вакъти не этди дагъы Ибрагьим алайгьиссалам? Гьа, олай буса, яхшы, гечип къоялар, дагъы болмас деп къоймай чы. Озокъда, тавба да эте, тез جرى فلحق بالرجل, алгъасап бара о адамны артындан етишип, وناداه, ону чакъыра, فقال له الرجل, о гиши айта: ما الذي جعلك تتغير هذا التغير المفاجئ؟ Не болуп къалды, резко неге алышынып къалдынг, неге чабып гелесен артымдан деген. فقال له إبراهيم, айтгъан огъар: والله إن ربي عاتبني, Аллагь учун, Аллагьымдан магъа бетлев гелди. لأني صنعت معك هكذا, шулай сагъа мен этип къойгъангъа, сени къабул этмегенге. فقال له الرجل: أربك عاتبك, Аллагьынг, сени есинг сагъа шулай бетледими деген. وأنت رسول في وأنا كافر به. Сен Аллагьны элчиси де болуп магъа бакъгъан гьали, а мен огъар инанмайман дей. Аллагь оьзюню элчисине бетлей буса, айып эте буса, капир саялы, فنعم الرب رب يعاتب أحبابه في أعدائه. Не тюзюв Аллагьы бар. Оьзюню аявлу сюювлюлерине де айып эте, шолагъа да тюрте, оьзюню душманлары саялы деп айта. فأسلم, шондан зат этип, бусурман болгъан юрегине тийип. هذا هو المعروف, шу белгили зат ислам динде. الحق, Аллагьу Таала يأمرنا, буюра, أننا يجب, бизге борч бола, أن ننتبه إلى هذه المسائل, шулай масъалалагъа эс тапмагъа. في أثناء الحياة الزوجية. Муна геле тура, къайда гелегенине къара. Хабар геле башгъа. Сиз бу хабарны башларына сёйлеме, башыгъыз бир башгъа якъгъа гете къала. Тюгюлмю? Башы о Умар асгьабаны хабары, теманы унутуп аласыз, тюгюлмю? Муна гьали геле бу темагъа. Къара, Аллагь бизге буюра гьар масъалада семейный, эр-къатынны эс тапмагъа. Не масъалагъа? وهذه قضية, къара, шу иш يجب أن ينتبه لها المسلمون جميعا. Янгыз эр-къатынлар тюгюл, бары да бусурманлар бек тергев берсин шу хабаргъа. كي, неге? لا يخربوا البيوت, оьзлени ожакъларын, уьйлерин бузмасын учун. إنهم يريدون أن يبنوا البيوت على المودة. Уьйлени адам сюе, например, къатын алагъан заманда сразу, шейхуна, сен къатынынг булан эришемен деп алмагъан эдинг, тюгюлмю? Ябушаман деп алмагъан эдинг. Арив бирче ашарбыз, ятарбыз, яшларыбыз болар деп, сююв болар деп аласан. فلو لم تكن المودة والحب في البيت. Уьйде сююв болмаса, уьйлер, لخرب البيت, уьйлер бузула. Газлар болмаса, сувукъ болгъандай йимик. نقول لهم, биз олагъа айтабыз: بل عاشروهن بالمعروف. Олагъа, къатынлагъа яхшы болугъуз деп айтабыз. Арив иш тутугъуз олар булан. حتى لو لم تحبوهن, сиз, муна геле тура тема, сиз шо къатунланы сюймесегиз де, Ибрагьим пайхаммар шо адамны сюймегенде йимик. Болса да шо Аллагьны къулу, капир болса да, Аллагь яратгъан, шо жаны бар зат. وقد يكون السبب الواحد, бир себеп болма бола, أنك تكره المرأة لأن شكلها لا يثير غرائزك. Къатунну сен сюймейсен, ону гёрюнюшю сени шагьватынгны къозгъамай. يا هذا أنت لم تفهم عن الله. Гьей адам, дей, сен Аллагьны янындан гелген буйрукъланы бир зат да англамагъансан. Сен шагьватынгны къозгъамаймысан, сюймеймен деп къоямысан? Олай болмай чы. ليس المفروض في المرأة. Къатынгишиде борч тюгюл болмагъа алай зат, أن تثير غرائزك, сени шагьватларынгны къозгъамагъа. ولكن المفروض في المرأة أن تكون, тек къатынгишиде болма борчдур. Не зат болма герек? Сени шагьватынг къозгъалгъанда, шо шагьватынгны чыгъармакъ, тайдырмакъ. Шогъар болса бола, амма арувлугъу башгъа зат. Къара, إن هاجت غريزتك كيماويا, кимавиян, оьзю адамны, масала, гьали сен нормальный адам, бир де къатын болмаса да къырыйында, заман гетмек булан, жума гетмек булан, арасында бир шагьват жыйылып, шо къутургъан тана гетме сюегенде йимик чыкъма сюе. Шонда шогъар сен وجدت لها مصرفا. Шону тайдырмагъа бир зат табасан. فأنت لا تحتاج لواحدة تغريك. Шу шагьватынг къозгъалгъанда сен, сагъа бир арив зат болмагъа тарыкъ тюгюл чю, сени алдатмагъа. لتحرك فيك الغريزة, сени шагьватынгны тайдырмакъ учун. ولذلك قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта тура: إذا رأى أحدكم, сизден биригиз гёрсе, امرأة حسناء, арив къатынгишини. Гьали бу шагьватынг оьз башына жыйылмагъан эди. Муна ёлда гёрдюнг бир арив къатынгишини, тамагьынг чыгъып къалды. فأعجبته فليأت أهله. Агьлюсюне гелсин деген. Огъар барсын деп айтмай чы арив къатынгъа. Агьлюсюне гелсин. فإن البضع واحد ومعها مثل الذي معها. Бары да адамланы авраты бирдир дей. Ону булан бар, онда бар затлар барысы да деп айта. Гьадису сагьигь, токъташгъан гьадис. Бидъа деп айта адамны авраты. Эргишини авраты да 100 тюрлю эргишиге барса да бары да бир, 100 тюрлю къатынгишиге де бары да бир. Тек гьали англатма сюеген затгъа къара. أي أن قطعة اللحم واحدة, эт гесек бары да бир. إن هاجت غريزتك بطبيعتها, оьз нафсынга, сени чархынгдан оьз башына къозгъалып гелсе шагьватынг, فأي مصرف يكفيك, не къайсы да сагъа бютюлюп гете дей. ولذلك عندما جاء رجل لسيدنا عمر رضي الله عنه, Умар асгьабагъа бир гиши гелген заманда, وقال, айтгъан: يا أمير المؤمنين, гьей муъминлени башы, أنا كاره لامرأتي, мени къатынымны мен сюймеймен. وأريد أن أطلقها, мен ону салма сюемен. قال له, олай огъар айтгъан онда Умар: أولم تبنى البيوت إلا على الحب؟ Бары да уьйлер сююв булан тюгюл эсе къурулмагъанмы деген. Яни шо бары зат шо шагьват саялымы деген. فأين القيم, къайда абур, сый, агьлюм, яшларым анасы деп, гебин къыйгъанман деп. لقد ظن الرجل, бу гиши эсине гелди, أن امرأته, ону къатыны, ستظل طول عمرها خاطفة لقلبه. Сав оьмюрюме мени юрегим тартып туражакъ, гьашыкъ болуп туражакъман деп ойлаша эди бу гиши дей, къатынына дей. Къатын къарт бола, гёнгю тери алышына. ويدخل كل يوم ليقبلها, башлап, шу башлапгъы гюнлерде оьбегенде йимик гьар гюн гирип оьбюп тураман деп. Къатын семире, сен де къарт боласан, сен де тамаша адам тюгюлсен. فيلفته سيدنا عمر, Умар асгьаба муну бакъдыра не затгъа, إلى أن هذه المسألة وجدت أولا, башында тувду шу масъала, وبعد ذلك تنبت في الأسرة أشياء, башында бола о изначально экизини де арасында сююв ёкъ вакъти, бир башлап тананы байлайсан тюгюлмю арангъа. Сразу семире алмай сатып болагъан кюйде ону. Сонг семире, уже башгъа эти кёп бола, гьар бир зат бола. Шону йимик, бир башлап сени де, ону да бир-биригизге байлайгъан зат о. Тамагьыгъыз чыкъмакълыгъыгъыз. Амма арадан заман гетгенде семьяда кёп затлар бола бир-бирине адамланы байлайгъан. Яшлары болма йимик, бирев-биревге инанма йимик. Алайса къатынлар бираз заман семиргенде, Тананы сатагъанда йимик ташлап къойма тарыкъмы? Тананы семиргенде сатасан. Къатунну ташлап къоямысан? Олай болмай чы. Гьайван тюгюл чю, о инсан. لذلك يقول الحق تعالى, Аллагьу Таала айта: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Аллагь эслеп тура. Къатунлар булан арив аралыкъ тутугъуз. Сиз олардан сюймей къойма боласыз бир-бир затны. Озокъда, яшагъан сонг адам бир машинаден ялкъагъанда йимик, бир затдан, бир опуракъдан ялкъагъанда йимик ялкъ тюгюлмю? Аллагьу Таала айта, бола, о болагъан зат яшавда. Но сиз бир затны сюймей къойсагъыз, Аллагь онда кёп яхшылыкъны болдурма бола дей, бир затны сюймесегиз де дей. Озокъда, кёплер бар, алгьамдулиллагь, оьлгенче бир-бирини къолун тутуп шу яшайгъанлар да сююп. Аллагь шолай яшама насип этсин гьар бир ожакъгъа, бусурман ожакъгъа да. Гьали айтма сюе Аллагьу Таала: أنت كرهتها في زاوية. Бир якъдан сен шону сюймединг. وقد تكون الزاوية التي كرهتها, сен сюймейген якъдан шо, هي التي ستجعلها تحسن في عدة زوايا. Башгъа якълардан кёп яхшы болдуруп бола ону дей. Билемисен нечик? Масала, бир-бирде арив къатунлар эринден баш гётере, оьктем бола, англаймысан? Аривман деп. Бир къатынгишилер оьзлени аривлугъу тюгюлюн билген заманда башгъа якъдан сагъа бек яхшы болма къарай. Англаймысан, башгъа якълардан. لكي تعوض بإحسانها في الزوايا الأخرى هذه الزاوية الناقصة. Оьзю яхшы болмакъ булан шо бириси кем ягъы бар, шо ягъын толтурма бола кёбюсю къатунлар. Нече эрши къатунлар да бар, нече эрши буса да, мисс красавица ойнап турагъанлар да бар. Оьзюню эршилигин де билмей. О кепде эргишилер де бар, эргишилер де бар. Кепекге тиймейген, оьзлени уллу дюньяны багьасына гётереген. Олай бар. Эки де ягъын айтайым. فلا تبن المسألة. Сен, о гелген адамгъа айта Умар асгьаба, англатма сюе гьасили. Сен масъаланы къурма, على أنك تريد امرأة عارضة أزياء. Бир рекламагъа чыкъгъан къатынгиши йимик, гӀарида, оьзюн гёрсетеген, أزياء, لتثير غرائزك, сени шагьватларынгны къозгъамакъ учун. عندما تكون هادئا, сен паппагъа олтуруп турагъан заманда, къатынгъа къарагъанда, тынг деп автоматически шагьватынг гётерилип алагъан кюйде, ону излеме дей. لا، فالمرأة مصرف طبيعي, обычный, естественный зат дей къатын дей. إن هاجت غرائزك بطبيعتها, шо къатын шо бар кюйде сени шагьватынг къозгъалса, وجدت لها مصرفا, шону чыгъарма ер табасан. أما أن ترى في المرأة, къатынгиши, кёбюсю къатынгишилерден излей эргишилер, къатыны къарагъандокъ, бир ёлда бар чы, оьтюп барагъан минивкалагъа къарагъанда кепи гелеген дейми, къатынына шолай кепи геле алмас сразу. Озокъда, о да яхшы, шо да къалса, бары да къалса яхшы, яхшы да болуп, о да къалса. Неге Пайхаммар айтгъан чы, сен арувун сайла, арувуна къара, арувун ал деген. Ошатагъанынгны ал деген, юрегинг. Арув дегенде юрегинг ошатагъанны. Шо сагъа гёзлерингни сакълама рагьат болур деген. Ай, шону къарап, шондан къарап тоямысан? Гьасили, мунда айтма сюеген затгъа къарагъыз. أما أن ترى في المرأة أنها ملهبة للغرائز, сени шагьватларынгны ягъа, яллатагъан къатынгиши гёрмек. فمعنى ذلك أنك تريد من المرأة, къатындан сен сюесен, أن تكون غانية فقط. Ай, арув болгъанны сюесен къатынны, только шо арув, فقط. وأن تعيش معك من أجل علاقة جنسية. Сен сюесен шо къатын сени булан шо, не зат деп айта бу, جنسية, шо шагьват саялы яшама сюе. Чисто потребностьлар алсын. Олай болса, сагъа бир зат болса, сен де къой гете чи о къатынгиши алайса. Сени ценанг ёкъ. Сен де ёлдагъы адамдан бир болуп къаласыз. Только шагьват саялы буса. لكن هناك مسائل أخرى كثيرة. Муну кёп масъалалар бар. ولا تأخذ من المرأة زاوية واحدة. Бир якъны тутма къатындан. هي زاوية الانفعال الجنسي, шо якъдан. انفعال جنسي бар чы, шагьватны къозгъагъан якъдан. وخذ زوايا متعددة, кёп якъны ал. واعلم, сен бил, أن الله وزع أسباب فضله على خلقه. Аллагьу Таала гьар кимге гьар тюрлю кюйде берген оьзюню сыйлылыгъын, пайлагъан, وزع. هذه أعطاها جمالا, бирисине арувлукъ берген. وهذه أعطاها عقلا, бирисине гьакъыл берген. وهذه أعطاها حكمة, бирисине мудрость берген. Гьикмат. وهذه أعطاها أمانة, бирисине бек инамлы, инанасан. Я, нече гьакъыллы къатынынг болса, не пайда? Сен гетгенден налево под землей гете къалса. Гьа? Сен гетгенде ожакъны ягъы бузамыса? Яда сени малынгны урлаймыса, ал гетип онда башгъалагъа беремиса? Яда сенден яшыртгъын бир зат араламыса, аманатлыгъы ёкъ. Арив болгъаны не пайда, юрегинг ярамыса? وهذه أعطاها وفاء. Бу якъдан биревге верность берилген. وهذه أعطاها فلاحا. Ай, фалагь деп айта, яшавда насипли. Эрши буса да, къысгъа буса да, базыкъ буса да насипли. Шолай эргишилер де бар, шолай къатынгишилер де бар. Тюгюлмю? Насип берген. هناك أسباب كثيرة. Бирев бек арив буса да, насиби ёкъ. Шолай кёп тюрлю себеплер бола. فإن كنت تريد أن تكون منصفا حكيما, эгер сен гьакъыллы, мунсиф, адилли, нисф деп айта, орта деген, адилли болма сюемисен, فخذ كل الزوايا, бары да ягъындан тут деп. إما أن تنظر للمرأة من زاوية واحدة, амма къатынгишиге сен бир якъдан къарап къоймакъ, فقط هي زاوية إهاجة الغريزة, шагьватны къозгъайгъан зат деп. هنا نقول لك, шунда биз сагъа айтабыз: ليست هذه هي الزاوية, шо якъ тюгюлдюр, التي تصلح لتقدير المرأة, къатынгъа цена бермеге къыйышагъан деп айта, багьа береген. فقط, янгыз шо тюгюл деп айта. Неге тюгюл эсе, Аллагь айта тура: فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Сиз бир затны сюймей къойма умутсуз, Аллагь онда кёп яхшылыкъ болдурмагъа. وانظر إلى الدقة في العبارة. Къара Аллагьу Таала айтагъан сёзню маънасына, тонкостьгъа. فعسى أن تكرهوا деди. Сиз бир затны сюймей къойма боласыз. أي فأنت تكره, сен сюймейсен. وقد تكون محقا, сен герти де айтасан, في الكراهية, сюймейгенлигингни. Герти сюймейгенлигинг. أو غير حق, яда герти болмайгъанлыкъ да боласан. أما إن كرهت شيئا, эгер сен бир затны сюймесенг, يقول الله لك, Аллагь сагъа айта: ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Сабурлукъ эт. Аллагь балики шондан кёп яхшылыкълар болдура деп. Ай, даражаларынг гётере орда дюр чю. Яда башгъа бир баракат салып къоя ожакъгъа. فاطمئن إنك إن كرهت في المرأة شيئا. Эгер сен къатындан бир затны сюймесенг, لا يتعلق بدينها, ону динине байлавлу заты ёкъ. Дин ягъындан парахат, намаз къыла, ораза тута, алдатмай, урламай. فاعلم, сен бил, амма къалгъан ягъындан сен аврувуна, англадынг, башгъа ягъына сабурлукъ этсенг, صبرت عليه، يجعل الله لك, Аллагьу Таала сагъа эте, في بقية الزوايا خيرا كثيرا, кёп яхшылыкълар, баракат салып, башгъа якъларындан болдуражакъ деген. Амма сен Аллагьу Тааланы рази болмай, нече яхшы буса да, иманы да бар, дини де бар, булар арив тюгюл деп шону къыйнаймысан, Аллагьу Таала сагъа именно шону арив ягъындан балагь гелтирежек. Шо сени изменять этежек, шо сени пешемежек, англаймысан? Сагъа оьктемлик этежек. وما دام ربنا, Аллагьыбыз, Есибиз, هو من يجعل هذا الخير الكثير, о яхшылыкъны Аллагь сагъа обещать эте турагъан. Аллагь болгъан сонг, فاطمئن, сен тынчай, айтокъ, парахат бол, إلى أنك لو تنبهت لزاوية أنت تكرهها, сен шо сюймейген ягъынгны эс табып, токъта гьали, чыдайым, мен шуну алгъанман деп сабурлукъ этсенг, ومع ذلك تصبر عليها، فأنت, сен сагъа, تضمن, оьз-оьзюнге гарантия аласан, أن ربنا, Аллагьу Таала, سيجعل لك خيرا في نواحي متعددة, кёп ягъындан яхшылыкълар болдуражакъ. أي زاوية تغلبت على كرهك, сен шу сен сюймейген ягъынгны сен оьтдюнг, سيجعل الله لك فيه خيرا كثيرا, Аллагь сагъа шо ягъында, шонда кёп яхшылыкълар болдурду. إن الحق, Аллагьу Таала, يطلب القضية هنا في بناء الأسرة. Къара, Аллагьу Таала нечик гьайын этген ожакъ тизилмекни, къурулмакъны, татывлу болмакъны, баракатлы болмакъны, ثم يعمم، وكان إمكان أن يقول, сонг умум этип айта. Айтып бола эди чи Аллагьу Таала: فعسى أن تكرهوهن ويجعل الله فيهن خيرا. Аллагь айтып къоюп бола эди Къуранда: сиз оланы сюймесегиз де, Аллагь оларда яхшылыкъ болдуруп къоюп бола дей эди. Тюгюлмю? Аллагьу Таала ам этди. Кёп деген сёзню къошду. Кёп яхшылыкълар, кёп яхшылыкълар болдуруп бола. Сени эсинге гелмейген, ойлашмагъан яхшылыкълар. لا، فقد شاء, Аллагьу Таала сюйдю, أن يجعل سبحانه قضية عامة. Янгыз шу масъалада къоймады Аллагьу Таала къатынгъа бакъгъан якъда. Яшавда кёп масъалаларда, барында да сен сюймейген затларда, янгыз шонда тюгюл, барында да Аллагьу Таала яхшылыкъ болдурма бола. Яхшы Аллагьны яман иши болмай деген сёз шундан гелген. Бар затгъа яхшы деп ойлашып къоймакъ. Аллагь айтды чы, сен сюймейсен шону. Мен сюймесем де, Аллагь болдурду. Иншааллагь, бардыр яхшылыкъ. Ам этди шону, янгыз шо масъалада къоймады, англадынг? Эр-къатынны арасында не затны къоймады. Любой затда. Герти алгъан заманда гьадислер бизге баян этип туруп гелген шолай хабарланы. Адам сюймей, ахырда булай болгъан деп тюгюлмю? وتأتي الأحداث, кёп ишлер бар, لتبين صدق الله في ذلك, Аллагьны гертилигин бизге шонда гёрсетген. فكم من أشياء كرهها الإنسان, нече затлар бар инсан сюймейген, ثم تبين له وجه الخير فيها, шонда яхшы ягъын Аллагьу Таала гёрсетген оьзю сюймейген затда. وكم من أشياء أحبها الإنسان, нече затлар бар инсан оьзю сюеген, ثم تبين له وجه الشر فيها, оьзю сюйген затда шонда яман зат табулгъан, яман зат, яман ягъы ачылгъан. ليدلك على أن حكم الإنسان على الأشياء, инсан оьзю бир затгъа гьукму этмеклиги, оьзю ойлашагъан къайдасы даиман, даим, гьар заман غير دقيق, гьар заман тюз, точный гелмей. Ошибка бола. فقد يحكم بكره شيء, бир затгъа сюймей зат эте. وهو لا يستحق الكره, шо зат сюймес йимик, шо затда бир зат да ёкъ, тийишли тюгюл. Ай, сюйме герек эдинг. وقد يحكم بحب شيء, бир затны бек сюемен деп токъташа юреги. وهو لا يستحق الحب, шо зат сюювге тийишли болмай. Ай, айта чы бирде, ай, адам тюгюлсен сен. Сен адам болмагъан экенсен. Сен сюйме герек болмагъан экенсен. Сагъа бу затны этме герек болмагъан экен. Къара, о, шо англата гёрем сен алдынгъы затларынг. Яшавда ёрула чы. Къайдан кёрден гелдим сагъа, къайдан кёрден къаршы болдум сагъа дей. О, инсан оьзю гьар заман ойлашагъаны тюз тюгюл, гёремисен? Башлап ойлашгъан затларына, выборларына налат бере. Аллагьны налаты болсун о сагьатгъа дей, сагъа мен ёлукъгъан дей. Олай ярамай сагьатгъа налат бермеге де. Сагьатны не гюнагьы бардыр? Гьар ким оьзюню этген гюнагьларына гёре Аллагьу Таала такъсырлай. إذن فالحق سبحانه وتعالى يأتي بالأشياء, кёбюсюн Аллагьу Таала такъсырланы гечип де къоя. Аллагь бизге гьар бир затны гелтире, مخالفة لأحكامك, сен ойлашагъан затгъа гёре тюгюл деп. Шо Къуран аятында гелтирди. فقدر دائما في المقارنة, гьар заман бир затны урушдурамысан, ойлаш, أن الكره منك وجعل الخير في المرأة من الله. Гьар заман ойлаш, أن الكره منك. Шу, гьар шу бир затны сюймейгенлигинг, о сени янынгдан. Айтды чы, сиз бир затны сюймейсиз деп, сагъа айтды. А яхшылыкъны Аллагьу Таала оьзю къаралды. Мен болдурагъан деди яхшылыкъны. Къара, шу саялы, я, мен сюймейген затдан Аллагь сюеген зат, яхшылыкъ болдураман деген Аллагьны сёзю герти чи, Аллагьны гючю де кёп чю. Шогъар шону гьар заман урушдуруп дей. فلا تجعل جانب الكره منك, шо сени янынгдан сен сюймейгенлигингни деген, يتغلب على جانب جعل الخير من الله, Аллагьны янындан гелген яхшылыкъны оьтдюрме дей. Сеники энишде къой дей. Аллагьны янында кёп яхшылыкъ болажакъ деп юрегинге тутуп, токъташып, шогъар аркъа таяп, Аллагь булан бол деп айта. Аллагь сагъа шону болдуражакъ. Аллагь тавфикъ берсин бары да ожакълагъа, бары да адамлагъа, бири-бири булан ишлеринде де бары затлар татывлу яшап, англап яшап, къыйынлыкълагъа чыдамагъа. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.